Oke, kita kasih sebagai lagu yang terakhir di jumpa kita pada sore hari ini. Kita kasih Centong Kupintang Daraq Gule. Apa balu care nani, tabal bobon, tabal gincu. Weh. Wo, kaye, gincu doang jago berdang tabal. Ye, balu. O, a, o, e. Weh. Anteh emaq, ari oleq makan, bare kupaq isi pelamang, cemare matulani, bau tekong sedarakan. Ada dare care nani, pasang tangkung ekah posat. Weh, coblong be posat. Coblong be posat. Luar biasa ya. Antusias warga kita yang ada di Embung Raja sini. Oke. Lagu tadi sebagai lagu penutupan di acara nyongkolan kita hari ini, sebagai lagu yang terakhir. Berhubung apaq-apaq kita sudah kowok lampaq tadi ya, cukup sampai di sini dulu. Tabeq walar, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.